Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гугкаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Парахатгӕнӕнтӕ ӕмӕ райрӕзтӕн уавӕртӕ дыууын дыккӕгӕм скъолайы бындурыл байгом кванториум, ис дзы нырыккон ӕмӕ цымыдисаг ифтонггӕрзтӕ, уый та ӕххуыс у сабиты курдиӕттӕ ӕргом кӕнынӕн. Социалон хызӕгты архайды сусӕгдзинӕдтыл ӕрдзырдтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты рӕстӕг центр «Мой бизнес»-ы хъӕугӕ инструменттӕ базонын, кӕм ӕмбӕлы, уым сӕ пайда кӕнын. Ныртӕккӕ куыд цӕрынц адӕмимӕ, дарддӕр дӕр афтӕ куыд цӕрой, ӕгъдау куыд хӕссой, грекъаг ӕгъдау ӕмӕ нӕхи Ирыстоны ӕгъдау, мӕ сын куыд бантыса хорзӕй, ахӕм амонд цӕуӕд. Фӕндзай азы иумӕ зындзинӕдты ӕмӕ циндзинӕдты сӕрты сӕ ӕмкъайады юбилей бӕрӕг кӕнынц Юрий ӕмӕ Ангелина Асланиди. Грекъаг бинонтӕ ирон адӕмы хсӕн сты кадджын ӕмӕ нымад уарзондзинады дӕнцӕджы тыххӕй нӕ равдысты. Гӕналдоны комы Хъолайы цъити куы ратыдта, уӕдӕй рацыд дыууын дыууӕ азы. Абон Цӕгат Ирыстоны мысынц ӕрдзон фыдбылызы амӕттӕгты. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты ӕмӕ фӕмардысты 100 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн уыд режиссер, актер Сергей Бодров кӕстӕр йӕ киноисӕн къордимӕ ӕмӕ бӕхты театр «Нарты» артисттӕ. Сӕ рухс нӕмттӕ сын ссардтой премьер Дзанайты Барис, хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ. Ӕрбадзыстӕм, цӕмӕй абон мысӕн бон ма ферох кӕнӕм, ам цы рцыдой. Ам ӕрцыди тынг уӕззау хабар. Ирыстон фӕстаг уыцы рӕстӕгӕй цыбыр рӕстӕгмӕ бирӕ бирӕ хабӕрттӕ ныл ӕрцыд, уӕззау хабӕрттӕ уӕззау. Но уыдон хъуамӕ мах ма рох кӕнӕм ӕмӕ цы бынӕтты сты, уыцы бынат хорзӕх цӕуӕд. Кӕд сӕ разы истӕмӕй фӕрӕдыдыстӕм, уӕд нын ныххатыр кӕнӕд, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ирон адӕм ацы хабӕрттӕ кӕй нӕ рох кӕнынц, уый у тынг хорз ӕмӕ сын стыр бузныг. Фидӕны рӕзтӕн робототехникӕ ӕнтыстджынӕй хӕссынц ахуырадон процессмӕ. Дыууын дыккӕгӕм скъолайы байгом кодтой кванториум, сывӕллӕттӕ разыйӕ баззадысты сӕ ифтонггӕрзтӕй. Ныридӕгӕн ӕхсызгонӕй ахуыр кӕнынц, ӕдӕппӕтӕй республикӕйы ис сывӕллӕтты фондз технопарчы. Уроктӕм цӕуынц 3000 сывӕллонӕй фылдӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ахуырадон фӕзтӕ ӕххуыс сты ӕркастытӕм ӕмӕ олимпиадӕтӕм цӕттӕ кӕнгӕйӕ. Уымӕй уӕлдай ма сабитӕ ӕргом кӕнынц сӕ курдиӕттӕ. Кванториум байгом кӕныны фӕдыл кадджын мадзалы уыд не сфӕлдыстадон къорд. Робототехникӕ дыууын дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн ног здӕхт нӕу, фӕлӕ ахӕм нырыккон ифтонггӕрзтимӕ нырма нӕ куыстой. Ӕртӕ принтертӕ скъоладзаутӕ се ххуысӕй кӕнынц хи фӕрӕзтӕ, фӕзынд сын алыхуызон гӕнӕнтимӕ роботтӕ, ноутбуктӕ ӕмӕ микроскоптӕ. Ныртӕккӕ ахуырдзаутӕм бирӕ хъӕппӕристӕ ис хи проекттӕ рауадзыны фӕдыл. Раргом сӕ кодтой республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барисӕн ӕмӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллайӕн. Сергей Иванович Меняйло поставил такие задачи, максимально уделять внимание развитию системы образования на территории субъекта. Ну и сегодня результаты, они все налицо. У нас сколько точек роста, сколько кванториума, капитально отремонтировали сколько школ, еще сколько впереди объектов. Поэтому самая главная ваша задача – учиться. Скъолайы бындурыл кванториумтӕ баиу кодтой цыппар къласы: ӕртӕ моделировани, физикон, химион ӕмӕ биологон. Фӕсивӕды ахуыр кӕнынц ӕппӕты нырыккондӕр ӕмӕ хъӕугӕ дӕсныйӕдтыл. Ахӕм хуызы уроктӕ ӕххуыс сты ног темӕтӕ равзарынӕн. Оборудование завезли все российское, очень интересное. Мы пытаемся сейчас вот со всем этим оборудованием разобраться. Кое-что уже разобрали, уже познакомились ребята, собрали. Очень интересно, ребятам очень нравится. Ам ахуыр кӕндзысты скъоладзаутӕ фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ. Хи бафыссын сӕм сӕ бон у ӕгас микрорайоны ахуырдзаутӕн. Нацпроект ахуырадмӕ гӕсгӕ дыууын дыккӕгӕм скъола фӕаивдӕр, ӕрӕджы дзы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бындурон цалцӕг дӕр. Развитие системы образования – одна из приоритетных задач, которую ставит сегодня глава нашей республики Сергей Иванович. Много задач было поставлено и на августовском совещании, в том числе развитие естественно-научного образования. образования и создаваемые условия, они, безусловно, будут способствовать тому, чтобы все больше детей увлекались наукой, научно-техническими направлениями. Инфраструктурӕ рӕзы, пайда кӕнынц ног технологитӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ хъӕуы ахуырады ӕууӕлтӕ дӕр фӕивын. Педагогтӕ куыд нысан кӕнынц, афтӕмӕй ахӕм нырыккон кълӕсты фӕрцы сывӕллӕттӕ информаци хуыздӕр бамбарынц. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Милкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Интернеты лӕггӕдтӕй пайдагӕнджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ социалон амалхъомады хи проект парахат кӕнын. Ацы хъуыддӕгтыл ныхас цыд центр «Мой бизнес»-ы дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты рӕстӕг. Лекци амыдта маркетолог Николай Смирнов. Уый Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд ахуырадон нысанимӕ. Радзырдта, цавӕр каналтӕй ӕмӕ гӕнӕнтӕй хъӕуы спайда кӕнын, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ аудитори фӕфылдӕр уа. Уыимӕ ӕмбӕлгӕ сервистӕй пайда кӕнын сахуыр уӕвын. Мадзал хӕстгонд цӕуы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомадӕн ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты хъӕппӕристӕн ӕххуысы национ проектмӕ гӕсгӕ. У нас есть замечательный «Мой бизнес», который позволяет у нас предпринимателям проходить обучение в рамках того, чтобы они понимали, как правильно привлекать клиентов. Почему это важно? Потому что при социальном предпринимательстве у нас есть главное слово предпринимательство. Означает то, что мы все-таки не НКО, мы ориентированы на доход, означает то, что нам необходимо использовать определенные схемы, сервисы и подходы в рамках лидогенерации. Дзӕуджыхъӕуы ацыд пресс-конференци Парижы Паралимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзаутимӕ. Паралимпаг резервы скъола «Стимул»-ы хъомылгӕнинӕгтӕ Уӕрӕсейы иугонд командӕйӕн рог атлетикӕйы рамбылдтой цыппар майданы. Бронзӕйы аккаг систы Сланты Виктория ӕмӕ Мӕргъиты Георгий. Ӕвзист майдан райста Кокойты Алан, сызгъӕрин хӕрзиуӕгимӕ йӕ райгуырӕн зӕхмӕ ӕрыздӕхт Хынцӕгты Хетӕг. Ахсджиаг ерыстӕм сӕ цӕттӕ кодтой иугонд командӕйы сгуыхт тренертӕ Гаглойты Валерий, Хъороты Владимир, Хъороты Барис ӕмӕ спорты сгуыхт мастер Хуыгаты Гоча. Спортсментӕ радзырдтой сӕ ӕнкъарӕнты тыххӕй. Благодарю всех, кто поддерживал, тренеров, родных, близких. Без них я бы, ну, не поднялся. Во-первых, к этой Олимпиаде я, слава Ацы Олимпиадӕмӕ мӕхи хорз бацӕттӕ кодтон, афӕдзы ӕрдӕгмӕ цӕфтӕ нӕ баййӕфтон, ӕмӕ уый руаджы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ мӕ къухы бафтыдысты. Уырнон адӕмы зӕрдӕты хӕрзӕгъдау ӕнкъарӕнтӕ тауын, цӕмӕй сӕ сӕ миддуне бамбарын базоной. Уый у дины сӕйраг хӕс, зӕгъы Гуӕцӕлты Хадзымурат. Пысылмӕтты монон управленийы сӕрдар абон бӕрӕг кӕны йӕ юбилей сӕххӕстыл 70 азы. Абон дӕр ис мӕзджыты уӕвгӕ пысылмӕтты дины иугонды сӕргъы лӕууы 2 010 азӕй нырмӕ. Адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг кӕй ссардта, уымӕ гӕсгӕ йӕ ацы бынатмӕ ногӕй равзӕрстой дыууӕ хатты. 2012 азы та сси Уӕрӕсейы муфтийты советы ӕмсӕрдар. Йӕ разамындӕй нӕ монон управлени хицӕн кӕнын райдыдта ӕнтыстджын архайдӕй, суанг ма йӕ банымадтой бӕстӕйы раззагдӕртӕй иуыл. Ахӕмтӕ уыдысты интернет хъӕлӕскӕнынады хатдзӕгтӕ. Сарӕзта йӕ портал Ансар стъӕлф ру, зӕгъгӕ, 2013 азы. Гуӕцӕлты Хадзымурат уӕлдай ӕргом здахы ахуырады къабазмӕ. Ныридӕгӕн имамтӕ цӕуынц квалификаци уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ Налцыччы. Гуӕцӕлты Хадзымураты ныхӕстӕм гӕсгӕ йын ахсджиагдӕр у, цӕрджыты разы кӕй сты, уый. Цели, которые мы преследуем, они высоки, они важны не только для нас, для республики, для ислама, для других людей, в целом для нашей республики. Ну и задачи, которые мы решаем, чтобы достичь этих целей, они, конечно, многогранны. Это и занятия в мечетях, это и целый цикл разных предметов, которые изучаются в мечети. Это и детские летние школы. 50 азы дӕргъы иумӕ Юрий ӕмӕ Ангелина Асланиди сбӕрӕг кодтой сызгъӕрин чындзӕхсӕв. Сӕ ахсджиаг бӕрӕгбон арвыстой сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытимӕ. Дыууӕ мкъай базонгӕ сты 1970 азы, 4 азы фӕстӕ сӕ цард баиу кодтой. Амондджын бинонты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Асланиди бинонтӕм стыр бӕрӕгбон. Кӕстӕртӕ ӕххуыс кӕнынц фынгӕвӕрынмӕ. Уазджыты ма сбуц кодтой хӕдзарон сӕнӕфсирӕй. Ӕнӕ уымӕй иунӕг минас дӕр нӕ цӕуы. Как раз показываем наш виноград, который растет у нас здесь, в нашем саду. Юри ӕмӕ Ангелинӕ бӕрӕг кӕнынц сызгъӕрин чындзӕхсӕв. Иумӕ цӕрынц фӕндзай азы. Ахӕм цауы фӕдыл дардӕй ссыдысты Юрийы хотӕ. Сӕ фарсмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ хъӕбулы хъӕбултӕ. Я люблю дедушку, потому что он мне во всем помогает. Я люблю бабушку за то, что она меня мотивирует. У нас два сына и дочь. Вот старший сын Адонис, дочь Стелла и младший сын Максим. Мы очень довольны своими детьми, очень любим своих детей, как, я думаю, каждый родитель. И они нас никогда ни в чем не подвели. Юри ӕмӕ Ангелинӕ цы бон базонгӕ сты, уый хорз хъуыды кӕнынц. Уый уыд 1970-ӕм азы. Уӕд Юри хӕххон металлургон институты студент уыд. Йӕ хӕлӕрттимӕ улӕфыд Сау денджызы был. Сфӕнд кодта Новороссийскы йӕ хӕстӕджытӕм бацӕуын. Уым федта Ангелинӕйы. Пришла мысль поехать в Новороссийск к моему дяде, который был, оказывается, потом я уточнил, женат был на родной тете вот моей супруги будущей. Мы там увидели трех девушек, познакомились с ними, и вот одна из них была Ангела. И после этого мы установили такие теплые, хорошие отношения, переписывались и так далее. Ничего такого залоге не было. Но мне она понравилась. Мне было 15 лет. Я не, даже никаких мыслей у меня не было. Ну, приехали и приехали. У меня была старшая сестра с тобой рядом, и как-то даже никаких мыслей других у меня не было. Цалдӕр азы дӕргъы кӕрӕдзимӕ фыстой фыстӕджытӕ, уым кӕрӕдзийӕн ӕргом кодтой се нкъарӕнтӕ, дзырдтой сӕ хабӕрттӕ. Юри йӕхиуыл баууӕндын кодта Ангелинӕйы. 1974 азы скодтой чындзӕхсӕв. Фыццаг аз сӕ цард уыд алӕмӕты аргъауы хуызӕн. Я вообще из большой семьи и пришла в большую семью, и они меня приняли как родную. Мы никогда не ругались, но это не только моя заслуга, заслуга моей семьи, моего мужа. Ангелинӕ фидарӕй зоны, хӕдзары хъуамӕ уа иу хицау, нӕлгоймаг, афтӕ рауад Асланиди бинонты дӕр. Фӕлӕ Юрий куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕдзаронты хъуыдытимӕ дӕр сразы вӕййы. С точки зрения других каких-то аспектов вот такого чисто жизненного уклада, там, конечно, преобладает роль женщины в большинстве своем. И я слушаю всех. Я слушаю супругу, прислушиваюсь ко всем остальным, но решение принимаю я. Бинонты амонды сусӕгдзинад у хуымӕтӕг, зӕгъынц юбиляртӕ, уарзондзинад, быхсондзинад ӕмӕ ӕмбаргӕдзинад. Уыимӕ ӕнӕмӕнг кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууынмӕ алкӕддӕр цӕттӕ. Уӕрӕсе ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт амайӕг, грекъаг ӕхсӕнад Прометей сӕрдар. Ацы аз Юрий Асланиди бӕрӕг кӕны фӕллойады фӕндзай азы. Ангелинӕ та 30 азӕй фылдӕр разамынд дӕтты адӕмон кафты ансамблӕн. Без этой поддержки, без тыла, никакой воин ничего не сделает. Как в войне, как в армии. Такой тыл, когда есть, извините, это то, что нужно для любой семьи, любого работающего мужчины. Асланиди бинонтӕ дисы ӕфтауынц се мбӕлттӕ, ӕмкусджытӕ ӕмӕ сыхӕгты. Можно с ответственностью сказать, что семья Асланиди для Северной Осетии, она такая образцовая, показательная в плане того, как нужно выстраивать семейные отношения, в плане того, как нужно воспитывать своих младших, свою молодежь, и в плане того, как, используя вот этот вот весь багаж, опыт, можно транслировать и выстраивать отношения с соседями, с друзьями, с коллегами по работе. Абон сӕ бӕрӕгбон у, сӕ бинонты бӕрӕгбон. Ӕмӕ бирӕ азты ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй куыд фӕцӕрой, сӕ кӕстӕрты хорзӕй куыд бафсӕдой, ахӕм амонд сын Хуыцау зӕгъӕд. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст цард сын Хуыцау раттӕд, ӕмӕ дарддӕр ныртӕккӕ куыд цӕрынц адӕмимӕ, дарддӕр дӕр афтӕ куыд цӕрой, ӕгъдау куыд хӕссой, грекъаг ӕгъдау ӕмӕ нӕхи Ирыстоны ӕгъдау, ӕмӕ сын куыд бантыса хорзӕй, ахӕм амонд цӕуӕд. Иумӕйагӕй зындзинӕдты сӕрты хизын, цин кӕнын ӕхсызгон хабӕрттыл, кӕрӕдзи уарзын ӕмӕ аргъ кӕнын суанг фӕндзай азы фӕстӕ дӕр. Юрий ӕмӕ Ангелинӕ сӕ дӕнцӕгӕй ӕвдисынц, уарзондзинад ӕнусы сӕрты дӕр кӕй нӕ мынӕг кӕны. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.